Diex maac nyei en-zingh naaic se gengh hlo jiex. Loz-hnoi fin-jaa zeix lungh, zeix ndau zeix duqv maanc maanh yiem naaiv ziouh dingh, zeix duqv maaih tin-dorngh, zeix duqv maaih deic nyuoqc, zeix duqv maaih yaangh gen, yaac zeix duqv maaih yiemh gen. Ziangh mienh yiem naaiv yaangh gen yaac maaih jaa-dingh, maaih diex maac, maaih gu'nguaaz fu'jueiv. Hnangv naaic se taux ziangh hoc nzuonx seix, yaac maaih gu'nguaaz fu'jueiv buov hung juangc nor. Maaih deix wuov se la'buo yaac mv maaih gu'nguaaz, mv maaih fu'jueiv, la'buo nzuonx seix. Fai se maaih deix naaic la'buo mv gaengh longc auv yaac mv gaengh longc nqox, la'buo yaac nzuonx seix. Mv maaih mienh juangc la'buo. M'deix naaic la'buo gorngv se benx guh horn mienh. Maaih deix njiec wuov yiemh gen mingh, ninh mbuo yaac mv gaengh taux ziangh hoc torqv saeng nor. Yiem lorqc hungh dorh la'buo mingh bun yiem zunh yietc norm dorngx. Yietc hnyangx naaiv se taux cietv hlaax naaic, ninh mbuo bun cuotv hnoi hnangv, bun cuotv yietc muonz hnangv, bun cuotv mbuo naaiv yaangh gen daaih lorz nyanc. Hnangv naaic se cietv hlaax naaic, guh horn mienh cuotv daaih gengh camv nyei nor. Maaih deix deic-bung mienh yaac gorngv naaic cietv hlaax, norm hlaax naaic se guh horn hlaax. Norm hlaax naaic se maaih guh horn mienh cuotv naaiv yaangh gen camv daaih lorz nyanc. Hnangv naaic mbuo yaangh mienh cuotv jauv lo haaix naaic mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc zuqc ih nyei. Maaih deix mienh yaac cuotv jauv lo haaix, jien kangv oix maaih zeqc naanc, jien kangv oix buangh zuqc zeqc naanc, maaih lamh munc sietv haic nyei nor. Lungh muonz naaic se mbuo mv dungx heuc haaix dauh nyei mbuox. Lungh muonz mbuo yaac zungv mv dungx ba'laqc nor deix cuotv wuov ndau ga'nyiec jauv naaic mbuo gorngv hnangv naaic. Maaih deix ninh mbuo gorngv se cietv hlaax 14 norm zipv naaiv, mbuo gu'nguaaz zeiv-fun oix zuqc buov hung juangc mbuo nyei ong-taaix. Maaih deix se domh mienh diex maac ong-gux yaac dongh wuov. Norm zipv naaic ninh mbuo nzuonx daaih lorz gu'nguaaz zeiv-fun, ninh mbuo nzuonx daaih lorz nyanc lorz hopv nor. Mbuo oix zuqc jiex nor zipv, oix zuqc juangc longx la'mbuo. Naaiv mbuo jiex nor cietv hlaax 14 zipv naaiv, da'yietv zuqc oix zuqc zoux daaih se jangx taux mbuo nyei ong-taaix, ong-gux diex maac nyei en-zingh. Maaih deix nyei diex maac mv yiem meih wuov. Gorngv taux diex maac naaiv se maaih camv diuh gouv nyei. Ih hnoi yie gorngv i diuh a'naaiv bun mbuo mienh muoz muangx deix oc. Loz-hnoi naaic mienh gorngv se maaih norm laangz, maaih i dorn-maac, ninh nyei diex yaac ndortv nziouv nyei aqv. Ninh nyei maa ganh yungz duqv dauh dorn hlo deix aqv. Ninh ganh yaac daaih ndongc haaix nyei kouv ov, jopc kouv ga'naanh mv baac aeqv, ninh ganh dorh ninh nyei dorn ndongc haaix nyei longx, goux ndongc haaix nyei longx, heuc jienv sie zungv oix zuqc ngorc jienv yiem, zungv oix zuqc bun gu'nguaaz nyanc biouv. Ganh mv maaih lui-houx zuqv zungv oix zuqc lorz lui-houx jorm bun gu'nguaaz zuqv. Ganh ngorc sie ngorc juangv bun gu'nguaaz dorn naaic duqv ga'sie biouv, duqv sin jorm. O, dorh gau dauh gu'nguaaz dorn se hlo, taux ziangh hoc orn biauv aqv, yaac mingh lorz duqv mbuangz daaih, lorz duqv auv bun dauh dorn longc jienv. Norm ziangh hoc naaiv se lorz duqv auv daaih longc jienv, lorz duqv mbuangz daaih longc jienv, jaiv jaang wuov se yaac mv maaih haaix nyungc. M'daaih baeng baeng jiex duqv nyei. Zoux gau mv dauh m'sieqv mienh naaiv gox aqv loh, duqv 70 lengh, aav lamh 80 aqv. Norm ziangh hoc naaiv se ninh yaac maaih baengc zingh nyei. Mienh gox mienh daaih naaiv ninh jien kangv oix mun sietv. Yangh jauv la'haic ninh jien kangv sin ninh yaac zaangv mv nangc dingc, yangh jauv mv nangc ziangx. Nyanc hopv la'haic ninh se m'daaih hnangv gu'nguaaz naaiv, mv nangc haih fiou zengv maah. Mienh gorngv se yietc seix domh mienh, i seix fu'jueiv. Lunx faix wuov hitv se zuqc domh mienh goux. Aav dangh gox daaih wuov norm ziangh hoc wuov, yaac m'daaih aengx benx fu'jueiv benx gu'nguaaz mi'aqv. Oix zuqc mangc mbuo nyei gu'nguaaz jaa-dingh ninh mbuo, gu'nguaaz fun ninh mbuo goux mbuo hnangv. M'dangh gux naaic duqv ziangh hoc naaic ninh gox loh maaih hnyangx-jieqv aqv. M'daaih benx hnangv gu'nguaaz nor, oix zuqc longc gu'nguaaz, oix zuqc longc gu'nguaaz fun nor haiz goux aqv. Norm ziangh hoc naaic se ninh mbuangz yaac mangc mv diev zinh dangh gux loh. Ninh mbuangz gengh se haiz mangc mv diev zinh ninh maa. Ndorm muonz naaiv haiz ninh nyei maa butv deix haa la'haic, hopv deix la'haic, tuix deix baav haa wuov ndau daaih nzauc. Ninh daaih youx haic nyei hiemx doqc hiemx cunv, nqemh ninh maa mv haih nzengc guaih. Zoux gau daaih zoux ziqc cungx ziux nyei, ndaapc ndaapc wuov ndau ting ndiqv ndiqv zaangh la'haic zoux doqc zoux cunv ninh nyei maa. Maaih hnoi ninh pui jienv ninh nyei yietc siang laaih sui wuov ndau ga'nyiec gaengh kouv-lau naaic, ninh nyei maa jiex jauv. O, ndau wuov nyei sin mv nangc ziangx daaih, yangh jauv mv nangc ziangx daaih, cau zaux ndiqv zuqc ninh mbuangz nyei naaic yietc siang laaih sui kung mingh. Ninh maa ziangh zuqc wuov ndorpc njangx naaic mingh ndorqc haaix nyei mun. Mv baac aeqv, ninh mbuangz ninh dorn yaac mv naaic gaax ninh nyei maa mun hnangv haaix nor, yaac mv lorz ndie gan ninh maa ei. M'daaih hiemx doqc hiemx cunv ninh nyei maa, mv ziangh m'zing fai se m'zing maengh m'zing biopc fai se m'dangh gux naaic, yangh jauv mv yangh longx, zorqv mienh nyei yietc siang laaih sui ndiqv kung nzengc hnangv. Aav dangh lungh donx haaix ndau lorz duqv laaih daaih bun meih nyanc. Duqv daaih se taux lungh donx hitv douh nyanc henv hnangv, zoux mv maaih banh zeic zoux. Yaac kungx nor oix zorqv mienh nyei zoux waaic nor deix hiemx ninh maa. O, ninh maa yaac gox aqv. Mv baac m'daaih mv haih fungc zoux nyei, daaih zuqc diev jienv hnangv. Gorngv zuqc yaac mv lamh gorngv hnangv nor. Gorngv la'buo yaac njaaux la'buo, la'buo yaac mv muangx, la'buo yaac jaa hiemx doqc jaa hiemx cunv. Mv duqv aeqv, daaih zuqc ipv jienv ngaih jienv hnangv. Ninh mbuangz aeqv, se daaih nzorng nouz ninh maa haic nyei. Yietc hnoi jiex deix ninh daaih aengx yietc hnoi nouz deix. Gunv zoux daaih gunv nouz gunv nzorng ninh maa camv aqv. Zoux gau ninh mbuangz dauh naaic ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox ga'se, Aav, naaic gengh se dauh maa naaic yiem jienv wuov ndau gengh haiz torngv dorngx, yiem jienv ndau gengh haiz laih hopv haic, ngaih mv duqv. Heuc ninh nyei nqox mangc gaax oix zuqc daav faanx faqc daaih, mv bun ninh nyei maa juangc la'buo yiem aqv nor. Ninh nqox gorngv wuov, Hnangv haaix nor deix zoux mbuo yietc dauh dorn hnangv. Maaih dauh dorc nor lorqc, mv baac aeqv, wuov sieqv naaic ninh mbuo yaac cuotv gaengh mi'aqv. Ninh mbuo mv haih gan mbuo goux mbuo nyei aa maa. Mbuo m'daaih zuqc mbuo ganh goux hnangv nor. Naaic auv gorngv, Aav, naaic se gox gox nzengc nyei naaic, mbuo dorh ninh mingh guangc wuov huaav, zoi wuov huaav mbaengx nyei mingh se mv maaih haaix dauh hiuv nyei maah. Zuqc yaac mv maaih haaix dauh gorngv lorqc, naaic mienh gox mienh aqv. Mbuo daaih gorngv ninh mingh gau mv buatc nzuonx nor, daaih duqv nyei aqv nor. O, gorngv gau ninh nqox se hnamv hnamv. Ninh nqox daaih se yaac muangx ninh auv nyei heuc haic nyei. Zoux gau muonz naaic se dauh dorn jauv ninh auv naaic i gox, ninh mbuo zorqv duqv norm jai daaih daaix zouv lai hnaangx kuv nyei mbetc jienv naaic. Ninh mbuangz se heuc ninh nyei maa longx nyei, Maa aac, meih daaih nyanc hnaangx aqv. Nyanc hnaangx nziouv nyei hitv dangh mienh jangc dorn ninh dorh aa maa mingh huaav dorc wuov nziaauc. Duqv lauh haic aqv, meih mv mingh mangc la'buo loh. Meih oix nziaauc nor, oix mangc la'buo nor, hitv dangh mienh jangc dorn dorh meih mingh nor. O, dorn gux naaic ninh daaih hnamv hnamv, ninh haiz nzauh deix nyei. Ninh hnamv daaih nyei se mv maaih longx nyei sic aqv. Weic naaic se ninh mbuangz gengh nzorng ninh haic. Gorngv waac se mv dorh haaix zanc daaih gorngv duqv joux longx. Mv baac aeqv, muonz naaic yaac haiz ninh mbuangz se jauv ninh nyei dorn se gorngv waac gengh se haiz longx haic nyei. Yaac aengx gorngv se zouv orv zouv lai kuv nyei bun ninh nyanc. Ninh hnamv daaih nyungc ndongc haaix zungv maaih haaix nyungc sic aqv nor. Ninh hnamv daaih nyungc daaih se baav ninh mbuangz mbuo youx ninh, dorh ninh mingh guangc aqv. Ninh hnamv daaih daaih mv haih pien aqv. Ninh haiz hnyouv mun nyei, mv baac ninh yaac mv bun ninh mbuangz mbuo hiuv. Ninh hei hengv guinh njiec ndiev maengx bung mingh. Wuom-mueic cuotv oc. Wuom-mueic liouc liouc nyei cuotv, ninh haiz hnyouv mun nyei, ninh bingx jienv wuov ndiev bung, bingx jienv sortv wuom-mueic. Liuz ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh dorn, gorngv mbuox ninh nyei mbuangz, Nyungc se zuov dangh aa maa. Aa maa oix mingh ndiev maengx gaeqv aac. Linh liuz nyei biangh daaih dorh jienv bun meih nyei dorc mbuo, ninh mbuo oix longc. Aa maa haaix zanc zorqv oix juix deix bun ninh mbuo nyei. Naaiv duqv lauh deix mv bun ninh mbuo aqv. Hitv dangh mbuo dorh maa mingh huaav nor, nyungc se maa gaeqv deix linh liuz biangh daaih, ziangx wuov dorh jienv mingh bun ninh mbuo nor. Gorngv baac ninh maa se yaac mingh ndiev maengx hunh hlen naaic mingh gaeqv linh liuz biangh loh. Gaeqv duqv deix yietc baav hoc linh liuz biangh daaih dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih se ninh mbuangz ninh dorn mbuo daaih zuov jienv ninh yiem naaic nyanc hnaangx. Faaux dieh mingh nyanc hnaangx aeqv, ninh daaih nyanc hnaangx mv kuv loh. Jai orv mv baac ninh zungv yaac nyanc mv kuv. Koux duqv i aax hnaangx nor liuz aeqv, ninh daaih ziangh zuqc wuov nyanc mv njiec aqv, ninh tapv jienv yienh aqv. Ninh gorngv se haiz nyanc mv kuv hnaangx, ninh mv nyanc aqv nor. Nyanc baac hnaangx mingh aeqv se ninh dorn yaac daaih gorngv mbuox ninh maa, Maa aac, nyungc se mingh aqv. Naaiv taux ziangh hoc mbuo se oix zuqc mingh aqv nor. Ninh maa naaic yaac mv maaih qaqv yangh jauv lorqc, gox aqv. Mingh jauv go naaic se daaih zuqc ninh dorn nyiex hnangv. Ninh dorn cingx daaih ndoqv jienv deix daanx naaic, heuc ninh nyei maa nyorng faaux ninh nyei deix daanx mingh, ninh nyiex jienv mingh aqv nor. O, ninh dorn se ndoqv jienv ninh maa nyorng faaux mingh daaih nyiex jienv gan jauv mingh loh. Daaih gan jienv naaic jauv mingh ndongc haaix nyei go, hungx jienv huaav lomc naaic mingh hnangv. Hungx jienv huaav maaih norm mbaengx ndongc haaix nyei hlang ndau naaic mingh. Ninh maa daaih hiuv loh, ninh dorn daaih mv zeiz gorngv dorh ninh mingh ninh sieqv wuov. Naaic ninh dorn daaih dorh ninh mingh guangc hnangv. Ninh yiem nqa'haav yaac binc mingh, ninh yaac binc bungx naaic linh liuz biangh ndortv ndau jauv-hlen. Mingh go aax nyei, ninh yaac aengx bungx norm linh liuz biangh ndortv. Zuov aengx mingh duqv yietc douc go aax nyei nor, ninh yaac m'daaih aengx bungx yietc norm linh liuz biangh ndortv aqv. Zoux gau ninh dorn yaac hiuv duqv ninh nyei maa bungx linh liuz biangh ndortv naaic jauv-hlen. Ninh dorn cingx daaih naaic gaax maa, Wuov maa zoux haaix nyungc bungx naaiv linh liuz biangh ndortv naaiv jauv-hlen? Ninh maa cingx daaih gorngv, O dorn aah, Mv nzunc siangx naaiv se aa maa hnamv meih mv baac aeqv, aa maa tengx meih zunv daaih tengx duqv setv mueiz wuov siangx nyei aqv. Jiex liuz aeqv, zunv daaih maa hiuv duqv mv maaih ziangh hoc oix hnamv meih zunv yaac mv maaih ziangh hoc hnamv. Oix tengx meih zunv yaac mv haih maaih ziangh hoc daaih tengx duqv meih aqv. Aa maa bungx linh liouc biangh ndortv naaiv jauv-hlen naaiv se bungx an jienv naaic aa deix hiuv duqv. Meih nzuonx maengx se meih lorz mangc jienv naaic linh liouc biangh nzuonx oc. Cingx daaih lorz duqv buatc jauv, cingx daaih yangh duqv zuqc mbuo nyei loz-jauv. Meih mv maaih naaic linh liouc biangh mangc nor, a'hitv deix naaic meih lorz mv buatc jauv nzuonx, a'deix meih huon dorngc jauv mingh haaix ndau lomc. Aa maa korv-lienh meih, aa maa cingx daaih tengx meih an jienv naaic biangh hnangv naaic hnangv, bun meih hiuv duqv hnangv naaic hnangv. Mv baac se meih nzuonx taux haaix ndau, buatc linh liouc biangh naaic se meih yaac m'daaih nzaaux jienv nzuonx oc. Meih oix zuqc nzaaux nzengc mingh oc. Meih mv nzaaux nzengc se a'hitv deix wuov ndau laangz mienh hiuv duqv. Laaix mbuo cieqv buatc naaiv, laaix mbuo hiuv duqv, laaix mbuo zorqv meih nyei mengh dauh daaih sing. Wuov nzunc siangx se yaac meih nyei mengh dauh waaic. Meih yaac ziangh mv benx mienh, aa maa korv-lienh meih haic nyei nor. O, ninh dorn naaiv se mbenc heuc daaih ninh nyiex ninh nyei maa mingh guangc. Mv baac ninh maa yaac gan jienv jauv mingh, yaac hnamv jienv ninh dorn mingh, korv-lienh jienv ninh dorn mingh. Ninh dorn dorh ninh mingh guangc, ninh zungv aengx nzauh heix ninh dorn. Ga'nziex nziex haih dorngc jauv, ninh zungv aengx gaeqv biangh daaih an jienv gan jauv mingh. Ninh dorn naaic haiz ninh nyei maa gorngv hnangv naaic, ninh dorn se gengh hnyouv mun aqv loh. Ndaangc wuov se zoux hnyouv ngaengc nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv zoux hnyouv ngaengc mv baac zoux mv duqv aqv. Wuom-mueic daaih piou piou cuotv haaix dingh mv haih dingh aqv. Wuov mv baac norm ziangh hoc naaic yaac mingh taux nor, ndo wuov nyei mbaengx-daauh naaic nyei mbaac, bungx ninh nyei maa njiec daaih souv jienv naaic. Ninh se haiz ninh nyei maa gorngv gau, ninh se haiz hnyouv mun haic nyei, korv-lienh ninh nyei maa haic. Mv nzunc naaiv gengh se mv oix dorh ninh nyei maa guangc aqv. Korv-lienh haic, hnamv ninh nyei maa haic. Funx nzengc naaiv seix zaangc mienh se mbuo nyei maa daaih hnamv mbuo da'yietv. Mbuo nyei die, mbuo nyei diex maac naaiv daaih hnamv mbuo da'yietv, korv-lienh mbuo da'yietv hnangv. Mbuo zoux haaix nyungc dorngc aengx ndo, ninh mbuo zungv guangc nqoi bun mbuo nzengc. Ninh mbuo zingx maaih hnamv faaux mbuo gauh camv mingh hnangv. Ninh mbuo yaac mv maaih gorngv se nzorng mbuo fai se nouz mbuo fai qiex jiez mbuo, yaac mv maaih an hnyouv mbuo. Mbuo zoux liuz mbuo aengx doqc aengx cunv, ninh mbuo zungv daaih hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, gamh nziex mbuo mv benx mienh, gamh nziex mbuo nziex haih zuqc doh naanc lo haaix hnangv naaic. O, ninh maa se m'daaih oix tiux oix tiux wuov ndiev mbaengx-ndiev aqv. Mv baac ninh dorn se hnamv gau hnamv duqv tong daaih, tiux mingh qam jienv ninh nyei aa maa nyiemv mi'qv donx liuz, mv duqv aa maa, yie hnamv dorngc nyei aqv, yie zoux dorngc nyei aqv. O, yie zoux dorngc domh sic nyei loh. Mv baac aeqv, zuqc se mv gaengh jiex dauh, zuqc aengx guaih duqv hingh nyei. Aa maa, meih oix zuqc guangc zuiz bun yie aqv, tov aa maa aqv nor. Daaih gueic njiec naaic mingh nyiemv. Qam jienv ninh nyei maa nyiemv mi'qv donx liuz aeqv, ninh yaac gorngv se nyei, tov aa maa, aa maa aengx gan jienv yie nzuonx aqv nor. Ninh cingx daaih aengx zorqv ninh nyei maa nyiex jienv gan jauv nzuonx maah. Ninh hnamv jienv gan jauv nzuonx naaiv, mienh naaiv se zoux hnangv naaic se gengh se dorngc leiz ndo jiex aqv. Mv baac ninh hnamv nzuonx daaih se yiem naaiv nzutc siangx naaiv dorh jienv nzuonx daaih ninh se mv bun ninh nyei auv huon gorngv doqc gorngv cunv ninh nyei maa loh. Nzuonx biauv daaih se gengh jaa waac ndongc haaix nyei longx. O, mbuo gengh huon zoux hnangv naaic nor se gengh dorngc leiz ndo jiex waaic yiemh gong nzengc mi'aqv. Hnangv haaix nor deix haaix ziangh duqv benx mienh yiem seix zaangc, daaih nyatv faaux nyatv njiec waac bun ninh nyei auv. Yiem nzunc siangx nzuonx daaih ninh daaih zoux gong nor ninh yaac mingh faatv nyei hnangv, ninh zuqc yaac mv mingh haaix ndau go. Daaih oix goux longx nyei ninh nyei aa maa. Lungh hnoi lungh muonz naaic daaih goux longx nyei ninh nyei maa. Maaih haaix nyungc kuv naaic daaih bun ninh nyei aa maa nyanc ndaangc hnangv. Gorngv waac se gorngv suotc gorngv heng nyei oc, sieqv mv duqv gorngv hieh yietc deix nyei. Ninh auv m'dauh naaic se ziouc jaang nzuonx daaih, buatc ninh nqox yaac aengx nyiex jienv ninh nyei maa nzuonx. Ninh m'daaih se gengh nzorng gau aqv. Mv baac ninh nqox yaac porv duqv ninh camv haic nyei, gorngv gau ninh zuqc aengx hnamv tong daaih. Ninh ziouc daaih aengx guaih heuv huotv heuv daaih. O, ninh zuqc yaac m'daaih aengx gan jienv ninh nyei nqox nyei heuv daaih ndongc haaix nyei hnamv ninh nyei aa maa, goux ninh nyei aa maa ndongc haaix nyei longx maah. Mv diuh naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv, yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh. Loz-hnoi naaic se maaih norm laangz, yaac m'daaih maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo yungz duqv i muoz dorn. Ninh diex wuov dauh yaac daic nziouv nyei aqv. Zengc njiec ninh nyei aa maa ganh dorh jienv deix i muoz dorn hlo daaih. M'deix i muoz dorn naaic se hlo wuov dauh heuc Ong Gauv, faix wuov dauh se heuc Ong Naaic. Ninh mbuo yaac m'daaih jomc kouv ga'naanh nyei hnangv. Zoux gau m'dauh Ong Gux naaiv ninh yaac gox deix aqv. Ninh nyei i dauh gu'nguaaz dorn naaic yaac hlo nzengc, benx houc saeng-gox aqv loh, mv maaih zinh nyaanh mingh gan ninh gorngv auv bun ninh mbuo longc. Zoux gau se dauh Ong Naaic dauh naaic ninh yaac gan mingh corngv duqv dauh sieqv. I dauh yaac oix jaax hnamv jaax nyei, oix longc jaax. Mv baac m'dauh nyei sieqv naaic ninh nyei hnyouv se gengh kouc haic nyei. Ninh gorngv mbuox m'dauh Ong Naaic naaic, mbuo oix longc jaax mv baac aeqv, heuc m'dauh Ong Naaic naaic ganh zoux biauv cuotv mingh ganh yiem hnangv. Mv oix juangc biauv. Ninh mbuo norm biauv naaic yaac faix yaac a'maangc. Ninh mbuo nyei maa naaic yaac gox aqv. Ninh nyei gorx naaic yaac jopc duqv naaiv a'maangc lui-houx mv maaih zuqv benx nyei. Ninh mv oix juangc biauv yiem. Gorngv taux m'dauh Ong Naaic naaic gengh oix longc nor, zoux biauv cuotv mingh bun nqoi liangx-ndeic, bun nqoi zorng-jaax haaix nyungc mingh aeqv, ninh cingx laengz longc m'dauh Ong Naaic hnangv. Gorngv taux m'daaih juangc jienv nor, nyungc ninh se mv longc m'dauh Ong Naaic nor. M'dauh sieqv naaic ninh daaih janc m'dauh Ong Naaic loh. Heuc m'dauh Ong Naaic naaiv longc ninh nor, haaix nyungc zorqv zuqc gan ninh nyei hnyouv. Ninh cingx daaih tongx ix hnangv nor. O, zoux gau m'dauh Ong Naaic naaic ninh se mv duqv aqv. Ninh yaac haiz oix longc m'dauh sieqv zoux auv. Mv longc m'dauh sieqv nor, zuqc yaac mv maaih auv longc ninh, mv lamh lorz haaix ndau nyei. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei gorx, gorngv mbuox ninh nyei aa maa, ninh oix bun biauv cuotv aqv. Oix bun naaic wuov nyei lingh ndeic haaix nyungc oix bun nqoi nzengc mingh, daaih bun fei fin mbuoqc mbuoqc nyei nor. Naaic se hieh sic wuov, m'deix i muoz naaic juangc jienv biauv mv baac aeqv, la'buo zungv daaih mingh maaic gong la'haaix duqv deix baav zinh nyaanh daaih siou jienv. M'dauh dorn-hlo naaic ninh duqv ba'ziex zinh nyaanh daaih ninh zorqv oix maaiz haaix naaiv kuv nyei bun ninh nyei aa maa nyanc, oix maaiz lui-houx bun ninh nyei aa maa zuqv la'haaix. Weic hnangv naaic ninh daaih mv maaih yietc kuaaiv zinh nyaanh siou yiem ninh nyei sin aqv. Maaih ong naaic wuov dauh wuov se ninh mingh maaic gong duqv zinh nyaanh daaih ninh daaih siou jienv hnangv. Siev mv duqv zorqv yietc kuaaiv daaih wuov ndau maaiz haaix naaiv bun ninh nyei maa nyanc. Siev mv duqv maaiz yietc deix lui-houx bun ninh nyei aa maa zuqv. Weic hnangv naaic ninh yaac m'daaih gauh maaih zinh nyaanh haaix nyungc aqv. Ninh yaac m'daaih maaih camv nyei, maaih gauh longc nyei. Ninh gorx wuov dauh se gengh jopc gau haaix naaiv zungv mv maaih aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaic se la'buo bun zorng-jaax bun lingh ndeic, maeqv bun nqoi naaic se diex maac nyei bun hnangv lorqc. Maaih gorngv se ganh zoux daaih m'buoqv zinh nyaanh maaic gong zorc daaih naaic se m'daaih haaix dauh maaih se m'daaih haaix dauh ganh nyei. O, naaic se domh mienh nyei lingh ndeic yaac mv maaih jangv mbu'ziex. Bun nqoi daaih se yietc dauh duqv deix gaux zoux hoc. Aeqv, ninh gorx nor se m'daaih yiem naaic la'buo nyei loz-biauv mv baac aeqv, faix nyei yietc norm liuh faix nyei hnangv. Ninh gorx yiem norm biauv naaic se ninh yaac duqv lingh ndeic gauh zoqc deix. Ninh youz wuov dauh wuov se ganh zoux biauv cuotv naaiv, ninh yaac duqv lingh ndeic gauh camv deix dien. Zoux gau ninh gorx gorngv wuov se mbuo bun jaa mv baac aeqv, aa maa ni waac hnangv nor deix zoux. Aa maa naaic ninh gox aqv, oix zuqc gan haaix dauh waac nor. Ninh youz gorngv, Aa yaac, maa naaic se nyanc duqv naaiv laeh, ninh se mienh gox mienh, yietc dauh gan haaix nyungc m'daaih duqv nyei aqv. Ninh gorngv hnangv naaic oc. Ninh gorx gorngv se wuov nyungc, Yie yaac nor deix jomc kouv aac, yaac mv maaih auv. Yie gamh nziex aa maa gan yie deix doh naanc haic. Ninh youz nor se cuotv mingh naaic ninh m'daaih longc duqv auv daaih, m'daaih sieqv daaih gan ninh yiem jienv. Jomc kouv haic, la'buo zuqc yaac m'daaih mv mbenc diuv hopv lorqc. M'daaih corc cor daaih yiem jienv naaic, juangc biauv yiem zoux nyanc zoux hopv hnangv. Ninh youz m'dauh naaic se longc jienv auv yiem gau zoux gau, la'buo yaac m'daaih zorc duqv zinh nyaanh benx mienh nyei. Ninh gorx m'dauh naaic se m'daaih hnangv ndaangc wuov hnangv lorqc. Duqv camv duqv zoqc naaic ninh daaih mv maaih siou wuov ndau, ninh daaih bun ninh nyei aa maa juangc jienv ninh longc hnangv. Naaiv hitv naaic se m'daaih yiem ninh dorn-hlo naaic yietc hlaax nyieqc nor. Da'nyeic hlaax nyieqc ninh yaac aengx mingh yiem ninh nyei dorn-faix wuov aqv. O, yiem ninh dorn-faix naaic aqv se, ninh dorn-faix naaic ninh daaih muangx jienv ninh auv nyei heuc. Ninh auv naaic se gengh mv oix yietc deix dauh gux aqv. Gengh se daaih nor deix zoux doqc zoux cunh, hiemx doqc hiemx cunh hnangv. Nqemh dauh gux naaic gox aqv mv baac aengx nyanc henv haic nor. Mienh gox mienh se laih hopv haic, ninh gengh youx haic la'haaix gorngv. Ninh daaih funx ndongc haaix nyei muotc dangh oc. Ninh funx jienv ninh nyei maa mingh haaix hnoi. Liuz aeqv, daaih doix yaac haaix nyieqc doix wuov hnoi, ninh daaih zunc ninh maa nzuonx jiex ninh gorx naaiv aqv. Yiem ndaauv hnoi zungv mv duqv naaic. Ninh maa mv duqv, ninh maa daaih buatc mv jiex mv dauh dorn-hlo naaiv. Ga'naanh haic mv baac ninh zungv haiz gan ninh dorn-hlo yiem jienv, ninh haiz gauh kuh yiem. Ninh dorn-hlo se yaac daaih heuc ndaauv korv-lienh ni. Zoux gau maaih hiaangx naaic, o, buangh zuqc aeqv, hiaangx naaic se lungh haanz, zuangx haaix nyungc yietc zuangx mv benx. La'buo nyei lingh naaic yaac mv maaih wuom yiemx aqv. Zoux gau daaih zoux mv duqv mbiauh, mv maaih mbiauh nyanc, mv maaih cuqv nyanc aqv. Mbiv naaic se daaih lungh donx naaic, dauh dorn naaic se ninh maaih yietc yienv hueiv, ninh zorqv oix zuqc zouv daaih bun ninh nyei maa nyanc. Gauh camv ninh nyanc gauh zoqc hnangv. Maaih ndaamv-yienv hueiv ninh zouv zouv daaih bun ninh nyei maa ganh nyanc hnangv. Ninh daaih heuc sie, ninh zungv yaac daaih ngaih jienv nyaux jienv ga'sie yiem. Zouv lai zouv hnaangx naaic ninh m'dauh oix zouv daaih bun ninh nyei maa nyanc. Camv zoqc m'dauh ndongc haaix duqv bun ninh nyei maa nyanc liuz ninh nyei heuc cingx kuh yiem. Gorngv taux maaih nor ninh daaih juangc jienv nyanc nyei, mv maaih nyanc naaic zoqc nyei nyanc naaic. Ninh daaih gorngv ninh mv oix nyanc naaiv nor, ninh nduov ninh nyei maa ganh nyanc hnangv. Nzutc baav ninh yietc gorngv se ninh nyanc ndaangc nyanc, ninh nyanc biouv nyanc nor, daaih bun ninh maa ganh nyanc hnangv oc. Zoux gau se m'hiaangx naaic lungh haanz zuangx mv duqv mbiauh. Sen camv nyungc horngh naaic m'daaih zuangx mv duqv benx. M'hiaangx naaic ninh daaih zuqc ngorc hnaangx aqv, m'daaih dorn-hlo aqv. Gengh se zouv gau yaac mv maaih hueiv zouv aqv, maaih nduqc nduqc yienh hueiv. Ninh zouv daaih ninh mbuox ninh nyei maa nyanc hnaangx. Ninh gorngv mbuox, Aa maa aac, naaiv se mbuo nyei hueiv gengh se nzengc aqv. Mv lamh haaix ndau lorz hueiv daaih nyanc aqv. Naaiv nyungc se aa maa daaih mv haaix nyienc daaih zuqc jauv yie yiem, mv baac yie mv maaih hueiv aqv. Aa maa njiec wuov ndiev wuov dauh youz mbuo mingh jauv la'buo yiem oc. Njang hnoi yie zuqc mingh wuov ndiev hei naaic mingh maaic gong aqv. Maa gorngv mbuox youz mbuo jauv nziex mbuo, heuc la'buo hnyouv ndaauv bun aa maa yiem, nyanc hopv aeqv, gunv bun aa maa nyanc gaux nyei oc. Njang hnoi yie mingh zoux gong maaic, maaic gong naaic duqv zinh nyaanh nor nzuonx daaih. Mv haaix nyiec naaiv nyanc zoqc la'buo nyei buoz-ziex naaic yiem daaih bun zinh nyaanh la'buo, borngz-mbiev jienv la'buo, heuc la'buo mv dungx nzauh heix nor. Ninh maa gorngv se mv nyungc dorn gunv mingh maaic gong aqv, aa maa mingh jauv daaih naaic mbuo yiem guv liangc duqv nyei. Ganh nyei gu'nguaaz hnangv, guv liangc mv maaih haaix nyungc nor. Hnoi naaic se dauh dorn ninh dorh ninh nyei maa mingh gan ninh youz mbuo yiem. Mingh taux naaic ninh mbuo gorngv se wuov, ninh maa naaic yiem mv jiex, ninh dorn-hlo naaic zungv gaengh buangh yietc hlaax nyieqc. Jang yiem duqv ndaamv-hlaax hnangv, yaac aengx dorh nzuonx ndiev aqv. Ninh mbuo mv laengz nor. M'dauh dorn-hlo naaic ninh cingx daaih gorngv wuov, hnangv naaic ninh laengz jeiv, mv hlaax nyieqc naaiv se aengx maaih ndaamv-hlaax. Heuc ninh nziex mbuo, ninh youz mbuo naaic bun ninh nyei maa juangc la'buo yiem. Taux ziangh hoc mangc gaax, nyanc hopv naaic heuc wuov deix funx jienv zuqc buoz-ziex. Ninh laengz jienv ninh mingh maaic gong daaih, duqv zinh nyaanh daaih ninh maanc jauv nor. Gorngv gau wuov deix cingx daaih bun yiem. Ninh maa yiem jienv naaic se m'dauh dorn-hlo naaic ninh yaac m'daaih mingh wuov ndiev hei naaic mingh lorz gong maaic gong, mingh lorz zinh nyaanh aqv. Ninh maa yiem jienv naaic se ninh mbuangz mbuo yaac m'daaih hnangv ndaangc wuov nor hnangv. Kungx nor deix oix hiemx doqc hiemx cunh. Lungh donx naaic daaih mv bun ninh nyei maa juangc la'buo nyanc hnaangx. La'buo ndaamv duqv deix lai, hiuc hnaangx daaih an jienv ndau caeng dangx gorn naaic bun ninh maa ganh nyei wuov nyanc. Yiem ndau daaih nzauc gorn haiz huon yiem huon nyanc. Yiem gau naaic se buangh 15 hnoi, ninh daaih zuqc ninh maa nzuonx naaiv jiex loh. Mv bun yiem aqv naaic ninh mbuo mv longc ninh gorx nyei nyaanh. Heuc ninh maa nzuonx naaiv jiex meih yiem gaux yietc hlaax nyieqc, da'nyeic hlaax nyieqc, daaih njiec la'buo naaic daaih yiem duqv nyei aqv nor. Ninh maa gorngv se wuov nyungc, njang hnoi m'daaih aa maa daaih maanc nzuonx. Ih hitv naaiv aa maa yaac haiz mv maaih qaqv nzuonx jiex nor. Ninh dorn ninh mbuangz daaih dungx wuov joux waac gorngv hnangv. Ninh mbuo funx nyei aqv, taux hnoi naaic daaih doix doix jienv yietc hlaax nyieqc. Ninh maa gorngv wuov yiem ndaauv hnoi zungv mv duqv fai laeh. Ninh mbuo gorngv gengh mv duqv, yiem ndaauv hnoi zungv mv duqv, m'daaih yiem zunh junh nyei yietc hlaax nyieqc hnangv nor. Ninh maa gorngv se wuov nyungc, o, hnangv naaic se bun maa yiem ndaauv hnoi zungv mv duqv. Wuov nyungc se mangc gaax maaih hnaangx namx fai se bun aa maa tov yienh nyanc hnaangx liuz, maa mangc daaih mingh hnangv naaiv maa haiz heuc sie haic, maa zungv haiz mv maaih qaqv yangh jauv nor. Ninh mbuo daaih gorngv se hnaangx namx zungv mv maaih, heuc ninh nyei maa ganh mingh aqv. O, ninh maa se gengh haiz qiex jiez mv nzunc naaiv. Naaic gengh se yungz gau haaix naaiv gu'nguaaz, haaix naaiv dorn-jueiv, haaix naaiv fu'jueiv, yiem faix nyei se gengh dorh duqv ndongc haaix nyei longx. Hlo daaih aeqv, yaac jouh mv zuqc, kaux mv zuqc yietc deix nyei. O, naaic haaix naaiv dorn-jueiv hnangv nor deix, hnamv hnamv haiz nzauh haic nyei, heuc mun haic nyei nor. Ninh daaih mbuoqc mv duqv loh. Heuc sie mv baac daaih butv jienv qiex nzuonx aqv. Nzuonx taux ndaamv-jauv gan mienh lorz hnaangx namx nyanc. mienh horpc heuc longx nyei, mienh horpc bun hnaangx nyanc nyei. Ganh nyei gu'nguaaz horpc mv bun hnaangx nyanc, zungv aengx zunc nzuonx. Ndongc naaic nyei doqc deix dangh. Ninh maa nzuonx daaih taux haaix ndau buangh zuqc haaix dauh zungv gorngv mbuox. Ndaangc wuov ninh se korv-lienh nyei, ninh tengx bingx nyei, zoux gau ba'laqc zoux duqv jiex dauh haic. Ninh daaih mv tengx bingx mingh dauh loh. Buangh haaix dauh naaic zungv gorngv hnangv. Ninh nyei dorn-faix, ninh nyei mbuangz-faix naaic, heuc kouc haic nyei, heuc doqc heuc cunh haic nyei, jouh mv zuqc kaux mv zuqc nor. O, daaih haaix dauh naaic zungv gorngv bun muangx nzengc aqv. Ninh daaih gorngv maah, deix i hmuangv naaic, ziangh duqv ndongc naaic nyei kouc mangc gaax la'buo nyei seix zaangc. Mangc gaax la'buo nyei seix zaangc hoz daaih se gengh se maaih njien-youh baengh orn haic fai se? Mangc jienv mingh cingx daaih hiuv oc. Mangc ziangh hoc mingh cingx daaih hiuv oc. Ziangh mienh mv maaih yietc deix yiemh gong naaic, hoz daaih mv bei duqv hnangv haaix nor horpc mangc mv buatc oc, la'buo nyei seix zaangc aac nor. O, yiem naaic nyei nzuonx taux biauv daaih se ninh daaih ganh yiem naaic biauv zuov ninh nyei dorn hlo wuov dauh. Dorn hlo dauh naaic yaac mv gaengh nzuonx lorqc. Mv baac ninh yaac ndau laangz gaav duqv yienh baav hueiv daaih nyanc jiex ziangh hoc. Zoux gau ninh nyei dorn hlo yaac nzuonx taux biauv daaih. Haiz ninh nyei maa gorngv se, o, ninh maa daaih zuqc ninh youz mbuo zuqc ninh nzuonx. Zuqc ninh nyei dorn da'naaiv naaic zuqc ninh nzuonx daaih. Mv nzunc naaiv ninh gengh mbuoqc mv duqv mingh aqv nor. Ninh dorn hlo gorngv se heuc, Aa maa aac, mv dungx nzauh heix. Naaiv hitv naaiv maa gunv yiem naaiv duqv nyei aqv. Lueic mv faanh mingh aqv nor. Daaih yiem naaic maaic gong, duqv camv duqv zoqc aqv. Mbuo duqv mbu'ziex mbuo nyanc mbu'ziex, i dorn-maac mbuo yiem longx daaih duqv nyei aqv nor. Yiem naaic daaih se ninh dorn hlo daaih yaac hnoi-hnoi naaiv deix mingh maaic gong, duqv deix baav hueiv, duqv deix baav lai lo haaix daaih bun ninh nyei aa maa nyanc. Maaih ninh maa naaic ninh hitv mv nzunc naaiv ninh ndongc haaix ninh daaih mv mingh ninh dorn-faix wuov loh. Ninh dorn-faix mbuo zuqc yaac mv heuc mv guaih. Ninh daaih gorngv zaqc mbuox ninh nyei dorn hlo ninh daaih mv mingh aqv. Mv dorh zaqc daaih ninh mbuoqc duqv mingh aqv. O, zoux gau se yietc hnyangx jiex. Hnyangx naaic se taux cietv betv hlaax nyei ziangh hoc, haiz ndau laangz mienh bun waac daaih gorngv mbuox ndiev laangz ninh nyei dorn da'naaiv naaic se ndau mbaang opv biauv nyei loh. M'deix i hmuangv mienh naaic mv bei duqv aengx ziangh duqv nyei fai mv ziangh aqv. Bei duqv daic fai nangh zungv mv hiuv nyei aqv nor. Ninh hnangv haaix maiv haiz jiex jiex nyei. Ziangh mienh naaic se mv longc yiem gong. Ganh nyei domh mienh zuqc yaac mv haih hnamv ndaauv, mv haih korv-lienh. Ninh maa naaic hnangv hnamv jiex jiex nyei mv baac hnamv mingh hnamv daaih yaac haiz ganh nyei guaax hnangv zuqc yaac aengx korv-lienh nyei, heuc mun nyei. Ninh heuc ninh nyei dorn-hlo mingh mangc gaax nor. Dauh dorn-hlo naaic mingh taux mingh mangc, o, ndau laangz mienh naaiv haiz daaih naaic daaih camv nyei daaih witv. Nor biauv naaic daaih mv buatc lorqc, ndau mbaang daaih opv jiex gu'nguaaic nzengc nyei. Ninh mbuo da'maanc witv gueix gau cingx daaih buatc cuotv daaih. I hmuangv zuqc yaac m'daaih zuqc naaic ndau opv ga'mau nyei loh. Ninh gorx mbuo la'haiz naaic hiaangx laangz mienh la'haiz cingx daaih daav leiz dorh mingh biopv jienv. Norm ziangh hoc naaic se dauh dorn-hlo yaac aengx nzuonx aqv. Nzuonx daaih ninh ganh goux jienv ninh nyei aa maa. Zoux gau mv lauh camv ninh nyei maa butv nor baengc daaih. Ndongc haaix lorz haaix nyungc ndie hopv yaac hopv mv longx, zorc zorc mv longx. Ndau laangz maaih dauh ong daaih taux daaih gorngv mbuox mv dauh dorn, O, wuov ndiev mungv naaic maaih dauh ndie-sai henv nyei. Haaix nyungc baengc ninh zuqc zorc duqv nyei nor, wuov meih mv seix nyiex jienv meih nyei maa mingh taux ndiev mingh bun ninh mangc baengc, bun ninh zorc gaax maah nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv se, Aav, naaiv hitv naaiv yietc hauh zinh yietc hauh nyaanh zungv mv maaih yiem nitv sin. Naaic cuotv jauv go haic, mv maaih nyaanh nor, cuotv jauv naaic mbuo mv maaih nyaanh maaiz, maaiz hnaangx lorz haaix nyanc naaic mbuo mingh mv duqv go, mv haih fungc zoux aqv nor. Ndorm dauh ong naaic se gorngv zeiz nyei, naaic jauv go haic. Ov, naaic meih ganh mingh nor zorqv maaih 15 hnoi hoc oc. Ndaamv-hlaax nyieqc cingx daaih mingh duqv taux. Meih aengx nyiex jienv meih nyei maa mingh nor, dauh oix zuqc maaih yietc hlaax nyieqc cingx daaih mingh duqv taux naaic. Gengh go nyei nor. Dauh dorn naaic se daaih hnamv hnamv, haiz korv-lienh ninh nyei maa haic, yaac mv maaih zinh nyaanh dorh ninh nyei maa mingh ndiev zorc baengc. Ninh se daaih gorngv mbuox m'dauh ong, aav, haiz korv-lienh haic ninh nyei maa naaic. Ninh mv maaih zinh nyaanh dorh ninh nyei maa mingh zorc baengc mv baac aeqv, ninh oix nyiex ninh nyei maa yangh jauv guinh faaux guinh njiec m'ndau gaengh ko lau kamx buoqv naaic. Oix nyiex yietc hlaax nyieqc ninh nyei maa guinh ndongc mingh wuov ndiev wuov diuh jauv wuov go mingh. Weic ninh mingh mv taux wuov ndiev mv baac ninh oix yangh jauv mv jiex gaux yietc hlaax nyieqc mingh nor. Ov, yiem naaic daaih ninh daaih nyiex jienv ninh nyei maa guinh faaux guinh njiec ndau kamx buoqv naaic, gaengh ko lau naaic. Ninh maa yietc korv-lienh ninh dorn nyei lorqc, mv bun ninh dorn zoux hnangv naaic mv baac aeqv, ninh dorn daaih hiuv mv nqaai daaih oix zoux hnangv naaic. Daaih nyiex jienv ninh nyei maa guinh faaux guinh njiec horc hnoi hnangv horc hnoi. Zoux gau se duqv yietc hei jiex loh. Ndau laangz mienh naaic se haiz gorngv m'dauh dorn naaiv korv-lienh ninh nyei maa haic, mv maaih nyaanh mingh zorc ninh nyei maa, ninh yaac m'daaih oix nyiex jienv ninh nyei maa yiem biauv naaic m'daaih oix yangh mbuoqc wuov deix jauv mingh mbiaangx wuov ndiev ndie-sai wuov mingh, ninh cingx hnyouv nqaai nor. Zoux gau mienh daaih mangc camv nyei. Zoux gau naaic se mienh sing mbiaangx wuov jiex domh deic-bung naaic maaih dauh domh jien. Dauh domh jien naaic ninh maaih dauh sieqv nor, ninh oix lorz laangh. Oix lorz dauh laangh se haih hnamv nyei, hnyouv ndaauv, hnyouv suonc nyei, longc leiz nyei mienh hoc wuov. Mv baac ndongc haaix zuqc lorz mv duqv. Zoux gau haiz mienh gorngv m'dauh dorn naaiv haih hnamv ninh nyei maa haic nyei nor. Dauh domh jien naaic ninh gih jienv maaz daaih mangc aqv loh. Daaih taux gengh se bingx jienv mangc buatc m'dauh dorn gengh hnangv naaic. Horc hnoi hnangv horc hnoi nor, nyiex jienv ninh nyei maa guinh yangh ndau gaengh ko lau naaic guinh ziex nzuonx ziex nzuonx. Ninh mangc daaih m'dauh dorn naaiv ziangh duqv hlo hlang, ziangh duqv longx nyei. Mv baac mienh gengh se jomc haic nyei hnangv. Ninh yaac maaih diuc hnyouv ndongc naaic nyei haih hnamv, ndongc naaic nyei hnyouv ndaauv aqv. Dauh ong ninh hnamv hnamv dauh dorn naaiv zoux duqv ninh nyei laangh nor, nyungc guoqv liangc se m'daaih horc ninh nyei hnyouv aqv nor. Ninh cingx daaih nzuonx biauv mingh gorngv mbuox ninh nyei sieqv. Ninh lorz duqv dauh dorn buatc horc ninh nyei hnyouv nyei. Ninh oix dorh ninh nyei sieqv daaih mangc gaax, gorngv taux ninh nyei sieqv gengh zungv horc hnyouv nor, mv nyuoz ninh bun ninh nyei sieqv longc m'dauh dorn nor. Gorngv liuz ninh cingx daaih dorh jienv ninh nyei sieqv daaih naaiv bingx jienv mangc. Ov, buatc m'dauh dorn se gengh hnangv naaic jienh, hnangv naaic hnyouv ndaauv, hnangv naaic haih hnamv. Ninh sieqv yaac hnangv hnangv gorngv, gorngv mbuox ninh nyei aa gorx, ninh tongx ix nyei nor. M'dauh domh jien naaic ninh cingx daaih cuotv daaih mbuox m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn mv dungx nzauh heix. Ninh laengz jienv mingh lorz ndie-sai henv nyei, daaih zorc ninh nyei aa maa, tengx m'dauh dorn zorc m'dauh dorn nyei aa maa nor. M'dauh domh jien naaic ninh zoux duqv jien hlo haic. Haaix dauh ndie-sai aengx henv aengx ndau wuov nyei guai, ninh zungv hiuv duqv, ninh zungv guenx. Ninh ganh cuotv zinh nyaanh daaih cingv ndie-sai daaih camv nyei, daaih gan m'dauh dorn zorc duqv m'dauh dorn nyei maa longx daaih. Ninh cingx daaih jauv m'dauh dorn nyei maa naaiv gorngv waac, m'dauh domh jien naaic, ov, gorngv daaih cin-jaa, yaac m'daaih i bung tongx ix aqv, cingx daaih mbetc diuv daaih hopv, bun m'dauh dorn longc jienv ninh nyei sieqv, zoux jienv ninh nyei laangh. Ninh mbuo daaih liemh m'dauh dorn nyei maa naaiv dorh mingh juangc la'buo yiem jienv. Norm ziangh hoc naaic se yiem jienv naaic maaih gong zoux, maaih zinh nyaanh longc, maaih nyanc maaih hopv, m'daaih njien-youh baengh orn gauh mv fungc maah. Ndau laangz mienh naaic la'buo cingx daaih gorngv, o, naaic deix i muoz dorn naaic, ninh youz wuov dauh wuov se heuc yaac nor deix kouc, heuc yaac nor mv ndaauv. Mv baac yaac ziangh mv duqv ndaauv naaic guv liangc se ninh mv maaih yiemh gong. Ninh nyei maengc cingx daaih ziangh duqv hnangv naaic nangv hnangv. Maaih ninh gormx dauh naaic se buatc doh doh naanc naanc nyei yiem, ngorc ngorc lorqv lorqv nyei yiem. Mangc daaih haaix jangx mv haih ziangh mv duqv jiex hoic nyieqc, jiex mv duqv ziangh hoc nor. Mv hiuv duqv setv mueiz haih buangh zuqc mienh longx mienh, buangh zuqc butv zoih mienh daaih njoux duqv la'buo, duqv ndongc naaic nyei njien-youh baengh orn nor. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo zatv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv bun yie mbuo oc. Dauh dauh yiem longx baengh orn nyei oc. Laengz zingh camv.